Kardom, good morning. Pini abangke ilitum lam chethan pon abangke lake business aputhak si chethan ponpo. Laso business aputhak abangke ilitum chethan pon abangke labangke anuttin akorte ingir ta mane business jongsi klemlo pulote ilitum tangka kevang abangke labangke longvekpo atovar lo. Itum business mena si charjaplo pulote tangka poisa kevang beta jiki alam ase ave. Pi apot ma pulote mane nanglitum business idea abangke nanglitum tangka poisa abang do sitame low budget pen. Low budget pen ilitum kopi a-business si klem ma pulote nanglitum torok 5000, 6000, 10000, 15000, 20000, torok 30000 an nanglitum kom budget la-an ta nangne, sitame 30000 an ke lake bisi si ne pujalo, sitame nanglitum la suri pho pen atolot business lale nanglitum klemlo pulote lapen ta nanglitum pini an chingthurji. A-business idea abangke lake anuttin akorte ingir ta pinso arloso atum ta abangke klem me. Ilitum abangke anuttin akorte ingir ta business keklem abangke di aning si hanghe, aning ke hanghe lalo la aning le hang sitame idea abang avedet di. Lasi kopi a-business si me ma torok epo pai atum ke suri kep tame nangpipo, suri pho tame nangpipo, ma suri thomkep, phlikep, phokep tame nangpipo latum ke. Sitame ilitum keklem idea abang hedi business idea abang ilitum menmen kemang abang ke jongsi kemangdun pulote ilitum abang ke-success abang komchet ti. Penang nang akorte ingir atum business keklem hedi mane ke-success hedi mane neli thenlong ateng pulote de ke first kecheng ke pathe-opo aphi abang jumdet ti. Pi apot ma pulote lake business idea kavelo, lasi kecheng ke ilitum business hedi aso pen klemdunlo pulote akethe an abang lake ilitum success vek. Lasi alam abangke neli pini abangke sonthom epo athe mane a-business idea si do pulote nangtum koso business idea si kemeji ma labang nangtum sting ni ta thai mede di. Lasi alam abangke neli abangke la business la sonthom a-business idea nangtum nangthanpo. Si kechengsi a-business abangke lalo, kechengsi abangke nangtum kom budget pen lake nangtum majuk atum ta klem me. Lasi la kechengsi a-business idea abangke lasonlo, la ilitum kulat kachobidun koson pensi ilitum kerengji ma pulote la kechengsi abangke lalo. Nangtum kom budget pensi la nangtum nangthanpo, ake-ong budget ke neli nangthanthelo, tangka poisa alam pinang bade di, lasi kom budget pen pulote nanglitum la dorok bazar along hedi, son bazar along vang nangpo, bazar along vang pulote nangtum la chana hedi, dorok mixture chana pu ilitum anuttin akorte na chuma didi lake neli kom na nanglitum nangthan pulote laso business idea hedi nanglitum kopi le lahai lohui le bui dai. Sitame lahai lohui kalilo business idea ke lahai avelo aso ave kethe ave ma didi, lasi nanglitum si kom budget pulote la klem moi pusi bui. Sitame neli mo nanglitum si lapen akethe dolang ma pulote neli thanji akethe ta. Sitame nanglitum kom budget lake pinso arloso ta klem me. Nanglitum la bus hedi, konat la bus stand hedi ma hedi la bus stop along hedi la bus stop along dorok ilitum ke hadak Parkhowa pen, Parkhowa bus stand dopo, Parkhowa ta along pasangji, Denko ta pasangji, dak Domoka ta pasangji, Langhin ta pasangji, lason do ma didi. Sitame lake ilitum ladak Parkhowa atum te Parkhowa si chijor nangpo, Den Arong te Den Arong chijor nangpo, Dokmoka atum te Dokmoka, Langhin atum te Langhin, Phuloni atum te Phuloni, lason hedi a-center center hedi ladak. Emena amonit avepin nang alam abangke bus le chethap tame itum amonit si ong ma didi. Lasi alam abangke la nanglitum la bus jongsi pas nangke Nagaon kevang a-bus jongsi la bus stand along pasanglo pulote latum dak minute 5 an ke latum pasangsang. Minute 5 ma minute 10 an ke pasangsang. Lasi laso thu abang nanglitum kopilo ma hala dak hedi kal chana misor jongsi nanglitum jordunlo pulote nanglitum ladak ta arnivang nangtum kom nai ta pharo pho throk kelongji. La alam abangke. Pharo pho throk jongsi nangtum arnivang longlo pulote nangtum ladak nang punji ke konsi dampo mati. Punji ke itum ladak 200. 200 pulote pharo thom ale la. Sitame neli kekomsi pudamlo lake ile, pharo pho ke-income ke la, pharo pho arnisi ke-income ke neli kekomsi pudamlo, athe mane bisi pudamlo pulote mane mo milai le daji ma didi. Si milai le pulote mo mane neliphan sengko nangputhu dele pulo si alam abangke neli abangke kekomsi ya ta pupo, ake bisi pupelo. Nanglitum jongsi la chana misor jongsi nanglitum la misor chana jongsi nangtum la bus arlo jongsi jordunlo pulote nanglitum la ta isi a-business lo. Laso alogot along ako nanglitum jongsi lapu jamborong abang chevek nangpo. Jamborong cheveklo pulote nanglitum hala dak abang kopilo ma lang hedi, lang le pondun chok. Ma kali pulote nanglitum hedi hala son non along ke press asoso do ma didi, laso press asoso le nanglitum pu hi abang ot pon longno hala chana misor abang chevek long. Laso apot abangke nanglitum la lang abang ta nanglitum ladak ta jorponlo pulote, lang kangsam jorponlo pulote nanglitum ladak ta isi lo. Athe mane gari kache arlo kachethap atum ke hong sun aphan selet duk lapen apor ave lapen ako kodak dak adokan si done lahai ta churi dam nang nang mati di, lasi la number 1 abangke la pachihek lo si neli thanlo. Lapen ko non number hini abang dolang, la number hini abangke nanglitum hedi, la abangke nanglitum hem hedi, la hem abang kopilo ma ho, hem hedi, Nanglitum jongsi him, jongsi la him duplok tame nangtum munai lo pulote di neli la bojar tame nelitum la sai po hedi ne, mane market kuri damlo pulote di kulat hai ayat chu kuri damlo te ne lahai si van van mane di pi apot ma pulote hem natural kemunai bostu mate di, ilitum la hem natural kemunai bostu ke lahai demand ta di mate di alam lo. Lasi ilitum la Kingsang aso atum kulat along ta lahai kelong long labangso kulat along te Bongali, Bihari, Marwari lahai dokan along ta ilitum Karbi atum si kethon namdam atum ta do ma bang akhei atum ta do. Sitame me bang akhei atum si ke-ong bon, ne la kachini ateng pulote ada for sale ke-endam la diphan ne karjudun nangtum lahai komat along si endunlo, Karbi atum ma bang nangtum akhei along lo. Na mane dak nangkethon abang ke bisi netum amonit si ong si chethan an di. Anke ladak ke phokep an an, anke phokep pulote ladak hedi ke ahem duplap kedo ke ladak hedi ko-an ma 10ta, lason 10ta pulote ko-an ma di isi along 5 toka si purilo mati. Lasi alam abang ke itum abang ke di laso business ke di abi dabi oho, la monit ni dabi asap sap ya. Laso hem duplap di. Anke lasi nanglitum jongsi lahai hem duplap jongsi nanglitum hem chisalam de nangtum market along dak for sale pidamlo pulote nangtum hadak ke ko-an nangtum 40 toka ba for sale pidamlo pulote atum 50 toka cholo dolo atum 10 rupees lang kali halatum. Di, lasi lason athaksi ilitum ta hedi mane anuttin akorte ingjir ta hem dojoije ra mane ekdom pu ne kam ave kopi a-business si me ma pulote mane lahai klem nangpo, nangtum si lahai klemlo pulote nanglitum hedi ale abang ke longvek pulote. Athe nangtum hadak nang for sale si pidam nangpo, athe mane piket isi along ke nangtum plang 10 doji, aplang apa asal la monit ni ba hedi. Kecheng ko ke nanglitum kopinoma idea avedaji mati di lasi. La-an pi packing ma nanglelo piket piket bak, 10ta piket bak, ma 10ta piket ma 20ta piket bak. Di, lason nangthan nangpo. Nangsi ladak idea hedi ne, mane calculator ladak ne kali pulote ne nang hisap pipo mane nanglitum drop 20ta pen jongsi nangtum dak for sale pidam pulote drop 40 toka, nangtum dak 800 toka longle jo. Lasi la kechengsi ke nangtum la-an di nangne mane la ne abisi si, abisi pura nanglo 20ta abang ke sitame nang-en abang avedet hai mati di bohino dak pulote siksak dai lasi. 10ta bak hedi mane la 10ta bak mane nangpo elong long dokan tinta sarita bak tekang nangpo chichi nangpo nang itum amonit na kulat bi abang do mati di. Lasi itum amonit along phasi sodam nangpo neli hem kemunai ahem duplap lasi nanglitum nang-endun tha. Pulote hedi lason jongsi thonam bom thonam nang-endunde det tame mone san ta thonam thu nangpo mane la nangkam pinak lo mati lake. Bang nang-endunji nang-endunde lake bang kam lo angko nangli abang ke nang abang lo dak nangkam lo mati nangkam abang si klem nangpo mane juntu nang ahim munai nangpo thonam nangpo nang oi nang ni nang-endun nang-ende lake bang kam lo lake sami nang sodam nangpo lake. Jongsi nangsi patai patai sodam lote mo aphi abang ke kopiloma, oh, try dun helang ubo di. La try dunlo pulote, mane kopiloma, hala ta, kopiloma aphi nang lo pulote ke nang-endun kong ke aphi ke business abang si thibom ko la mane lalo, la number 2 business. Lapen ko na number 3 abang ke di, la number 3 abang ke lalo, la number kethom abang ke, lake neli last lo, angkung ke riba lo la abang ke neli pachek si thanlo. La abang ke nanglitum hedi la, ilitum kulat hedi, la ilitum kulat kechobi abang ke, labang asa o punji nangchetpo, labang ilitum punji nangchet abang ke lason lo. Athe mane ilitum hedi, bang akhei si cherai lap lang ma, broiler puname, vo la itum local avo hedi. Lasi lahai abang ke asa o punji nangkok hedi labang ke. Sitame lata pinsor sita klem melo. Pi apot ma pulote labang ta, non along ke anuttin ta hedi, ok kechoche abang ave mati di ok chopik. Sitame hedi laso kejordun nang abang ke halatum ason ra idea ekdom, kejor ning ra pu, mane jor tap tap le chokchelo lata alam abang ke jor pame nangpo, athe mane dak aso standard jor nangpo ladak, dam bitu pu bon phrung to ha, ya pu system jor nangpo, drok ekdom, adim abang da location la tiniali son konama drok, monit chingprom o, aning samut monit chingprom o hedi, lason adim si mane ilitum dak ok kejor ning ma lalo, mane laso ok abang ke itum hedi, ekdom la glass fitting pi pame nangpo, drok customer aning pansam mane di, glass fitting pi pamelo pulote ekdom bitu bobon pi pinlo pulote anke ok pinam hedi monit atum standard si isi rima didi nangke. Ke nangke monit atum ke, bang akhei atum ok kejor theklong mati di patumi kethara avo ta latum pi nangjordunde tahai. Lason athak lo. La, lake ilitum hedi chinidunde latum patumi kethara avo ta nang ni ta than pi nangjordunde tahai. Si lang pame pame ni alam ke. Anke la alam ke lasi ilitum jongsi mena mane si lahai chiklemlo pulote ilitum ahokpet si klem nangpo alam ke. Drok, hala, avo ta drok, itum rong si vanlo pulote, ilitum ke rong yo pangreng dopikpik mati di, si rong yo pangreng dopikpik si lahai abang ke, ilitum, anuttin akorte atum ta drok vo ni dokan pilo, si nangtum abang ke jongsi jorli pulote mun aphan si ador mesen meni nangpipo pulote latum ladak mesen nangthon abang ke ilitum ke si karpi ta athidet, lahai lo mati di alam abangke lasi itum ke lahai kenangsot lo. Lapen hala boiler sitame ili than non pulote di, mane ekdom la kethak tang name hidi, ekdom glass plating chek nangpo, ladak ke bit tu padulong le pinangpo alam abangke. Glass abangke chek nangpo. Jongsi customer do te laso glass abang ingpu nangpo, mane a glass abang hidi mane lapu ingteng chechak nangpo. Lam dam glass hidi, monit atum than glass plating chek ke, lake ador su pi boyai, ador su elo, la iso ba elo, alam abangke. Ilitum kan ma suri thom, suri phli pen la chokdeji. Mantro la ahem athil ni la thek bai ho, mane la thek bai la chok, mane la jon pho jon throk bi dorchi la an chok alam abangke. Lalo alam lalo pulote bitu bonvelo, lapen bitu dobon, adu dobonvelo, mane ya sap o hedi monit atum opijor, ladak abang ya se standard set po hedi, dak abang ong chak. Try na hela, try lo pulote alam abang ilitum hedi bang vek pulo alam abangke. Athe mane hala prekjak po mati. Mane pi apot ma prekjak pulote di bang keklem alo longle klemdun choklo lake. Prekjak lo pulote di mane dak customer dam vek pulo. Jongsi bang keklem ateng si klemdun pulote di labangke mane halatum ateng ane phone de. Pusi menang ning si asada pila kebidun, opijor na prekjak pulote di labangke nanglong si bang ko alam abangke. Ako itum Karbi atum ke lahai Karbi atum ke son kulat kebidun hedi, mane chepe standard te det tiksi mane nangne det tiksi. Asa chepe standard thek nangji alam abangke, ajat akulat longle bi sami chepe ternir pulote monit atum kopiloma nangkenam nangkom he mati di si. Asa chepangthir bang chepangthir chenangpo, kejor kedo kethai chepangthir chenangpo. Ano pulote monit pen kachingki kachethan mesen pulote nanglitum no kevang vedetji akam ase velo customer ta. Lasi lalo alam abangke. Lasi alam abangke nanglitum hai di neli lason thom a business nangkethan pen koso business idea lo si nanglitum nangning kehang ma, lake neliphan la comment box along nangpinoi, anke neli chinipo. Athe mane la nanglitum hedi la comment box along nangpinedet pulote neli ta chinidet, neli kosonsi laso business idea kimi ma, koso business idea abangsi nanglitum nangning kehang ma, neli chinidet po. Lasi nanglitum la comment box along nanglitum la nangpinoi, neli laso business idea abang nening hanglang, sami ma nening hanghe pu tame labang nanglitum nangning hanglo, labang neli pader pader la apor pini ke neli chihek si kethan. Lasi nanglitum neli channel si subscribe lang subscribe tha, lapen Facebook te nangtum follow le lang te follow na, lake pini ke lang kala, lasi mo next lasi nongle tong na, dome thame, kardom.